Tips mengatasi batuk di musim hujan. Siapkan 1 cangkir. Lanjut kita peras jeruknya. Gunakan adalah jeruk kalimansi. Jeruk kalimansi ini kecil-kecil, sangat masam ya guys. Kalian boleh tambahkan sesuai selera ya, mau 2 atau 4 itu sesuai selera kalian. Lanjut aku tambahkan 1 sendok makan gula pasir. Ini sangat kecil-kecil dan segar, dan ini airnya sudah mendidih. Lanjut kita tambahkan air panasnya dan secukupnya. Aku tambahkan sedikit airnya karena untuk obat itu harus asam ya guys. Lalu kita aduk-aduk sampai gulanya larut. Setelah minum ini batukku jadi berkurang. Kalian wajib cobain ya.